adai, lĕ met wa khua mduôn ƀuôn sang, ƀing găp khăp yơh. Snăn drei thâo hruê 30 mlan 4 thŭn 1975. Truh kơ hruê 30 mlan 4 thŭn 2025. Hlăm 75 hăng 25 jing truh 50 thŭn lĕ ayŏng amai adơi. Hlăm kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu dôk lŏn ala dap ngơ drei hlăm 50 thŭn leh. Ƀiădah tui si drei ƀuh, drei hmư̆ hing anai pia anăn tar ƀar anôk. Kơ yua Yuăn dôk ala Đêga drei anăn ñu mâo 50 thŭn. Ƀiădah drei kăp dlăng tơ anăp anai. Hlăm anai mrâo mlan 4 đôč, ñu pia mlan 4, mlan 5 leh, tơ anăp anai, mùng 1 tháng 5 leh anai. Ƀiădah hlăm Yuăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam dôk lŏn, ñu dôk lŏn ala drei anăn 50 thŭn êgao leh. Ƀiădah drei dlăng tơ anăp anai, thŭn 2026, truh kơ anăp anai si ñu jing. Anăn kâo hmăč mơi kơ jih jang ayŏng amai adơi. Lĕ met wa khua mduôn ƀuôn sang drei dôk ti ala dap ngơ dih, wơ̆t kơ dôk ti ala čar Mi, wơ̆t kơ ti Thái Lan msĕ mơh. Kâo hmăč mơi, Yuăn pia kâo mong muốn hay là tôi ước mong, kâo čiăng brei kơnuk kơna Cộng sản dôk hlăm jih thŭn 2025 anai. Pơñă kơ thŭn 2025, anak Đêga drei mă wĭt lŏn ala drei. Ƀri leh ñu dôk. Ñu pia tui si drei ƀuh anăn mkrah leh. Hlăm klei hdĭp mnuih ñu pia Yuăn pia chỉ có 60 năm cuộc đời. Ƀiădah ñu dôk anai êgao mkrah leh. Nhưng mà tính hlăm klei Yuăn lĕ 10 năm trồng cây, trăm năm trồng người. Ƀiădah anăn 50 thŭn leh. Snăn jih thŭn kơ anăp anai. Hlăm mlan 1, mlan 5 anai, thŭn 2025 anai, hlăm jih jang Đêga drei sa ai hrăm mbĭt. Hưn dah klei kơnuk kơna Cộng sản tơjuă ngă sat anak Đêga drei, pô thâo ƀiă, mơĭt ƀiă, pô thâo lu, mơĭt lu. Brei sa ai hrăm mbĭt. Hlăm klei Yuăn ñu lĕ một cây làm chẳng nên non, ñu lĕ ba cây chụm lại thành hòn núi cao. Pơ hruê 11 mlan 6 thŭn 2023 mdih anăn. Anak Đêga jăk amar drei, hlăm anăn mâo brô 40 čô. Mnah bi mdjiê ñu tơpăn čô hĕ. Kơ yua ñu tơjuă ngă sat Đêga drei, ñu lač anai man rơ̆ ñu lač. Klei drei ngă anăn, man rơ̆. Pơ thŭn 1975. Êlâo kơ hruê 30 mlan 4 anăn, ñu mdjiê anak Đêga drei. Ñu tuh lăng ling kahan, ñu mdjiê anak Đêga ti met wa drei. Pơ ñu mâo man rơ̆ ôh, ih ƀuh mơ̆. Ñu mâo mă lŏn Đêga drei anăn, ñu mdjiê thâo dŭm tuh, thŭn ih ƀuh čô anak Đêga drei. Snăn ƀuôn sang Đêga drei anăn hrăp leh. Tui hlue kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Anai brei ƀuôn sang drei wĭt tluôn, tui hlue anak Đêga drei, ala dap ngơ drei. Drei ƀuh. Ti ala čar Mi ti anai hĭn msĕ si kơpul klei mrâo mrang jăk, mơdah anăn kơpul Central Highland. Msĕ si ñu mdơ̆ng pưk mdơ̆ng sang, mă bruă kơ anak Đêga drei. Hlăm brô mlan 5 anai mơh, ñu srăng mdơ̆ng hla khan gru. Ñu pia chính thức kơ anak Đêga drei mkŏ mjing ti ala čar Mi dih. Čiăng brei jih jang Đêga drei dôk tar ƀar lŏn ala. Brei drei ủng hộ. Brei drei mpŭ. Tui si hlăm 10 mta klei bhiăn êlan, hdruôm hră klei kbiă, hlăk klei kbiă, kdrêč 20 êlan 3 ñu lač, diih amâo yam mkăn ôh ti anăp kâo. Pơ hră klei mmuñ hđăp, kdrêč ñu pia anăn 82 êlan 6, leh anăn hră Yôhan kdrêč 10 êlan 34. Ñu lač kơ phung mă bruă ñu lač diih jing yang. Snăn yơh. Diih amâo yam mkăn ôh mơdah klei, mñă kơ klei bhiăn, Yuăn pia Phục Truyền Luật Lệ Ký kdrêč 5 êlan 7 sĭt ñu lač. Êngao kơ kâo diih amâo yam mkăn ôh. Snăn mơ̆ng anai, mơ̆ng hruê anai, lơ 1 mlan 5 thŭn 2025. Hlăm jih jang Đêga ala jăk amar drei dôk tar ƀar lŏn ala. Wơ̆t kơ dôk čar Mi, wơ̆t kơ dôk Thái Lan, Canada, ti ƀang anai ti ƀang dih, hlăm čar Mi, leh ti Thái Lan, leh ti dap ngơ Tây Nguyên dih. Brei jih jang drei sa ai hrăm mbĭt. Wĭt êlan Đêga drei. Rum mpŭ, luă gŭ anak Đêga drei. Đăm tui hlue ôh phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Đăm tui hlue ôh Rơlan Lâm. Đăm tui hlue ôh Y Lương, anai Y Lương hlăm A Trung. Phung anăn ñu mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu mă bruă hăng klei prăk kăk. Ñu amâo mă bruă kơ ƀuôn sang drei ôh. Ƀuh mơ̆ Rơlan Lâm, A Trung, wơ̆t kơ anai Y Lương ñu ba klei hdĭp mda anak Đêga drei. Snăn ih dlăng hdruôm hră, hlei ƀu ƀing đaŏ. Laih ƀing khua pơtô, ƀing pơtô. Laih ƀing gru sang Aê Diê điêt, sang Aê Diê prŏng, brơi ih pŏk hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 10, êlan 10. Ñu laĭ phung tlĕ ñu hrê ti lŏn ala anai, ñu hrê ñu čang tlĕ, laih čang djai, laih bi rai. Bi kâo hrê kơ čang kơ biăp kâo, čang hmâo tơlơi hơdip pĕ tơlơi. Snăn ih lăng anŭn si tơlơi ñu čang laĭ tơ̆n. Ñu ám chỉ Yuan pia, ñu ám chỉ, si tơlơi ñu ám chỉ, si tơlơi ñu čang laĭ. Ih lăng Yôhan mơ̆ kdrêč 10, êlan 13. Hlăm bản dịch thêm thê. Hlăm klei Êđê ñu laĭ ñu phung kiă mưn. Hlơi phung kiă mưn anai hĭn? Kiă mưn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Sơră Lan Lâm, Y Lương, anai ñu pia anai Y Lương, laih anŭn A Trung, laih Y Thông, anai Y Thông, Sông Hinh Phú Yên. Snăn phung anŭn ñu ba mă tơlơi hơdip mơda anŭn Đêga drei ƀu hmâo ôh. Msĕ si drei ƀuh amĭ ama, mĭt wa, aduôn ai phŭn dô mâo hrăm hră mơar ôh. Laĭ kơ gơ̆ mlŭk, laĭ kơ gơ̆ mgu, laĭ kơ ƀu thâo săng, ƀu thâo mĭn. Pô anai hĭn phung Sơră Lan Lâm anai, Y Lương anai, A Trung anai, Y Thông hrăm hră mơar yơh, jăk yơh. Ƀiădah hrăm hră mơar, mĭn dah kâo ƀuh, kâo mĭn dah anŭn thâo hluh, thâo săng, ba tơlơi hơdip mơda ƀôn sang mâo djơ̆ ôh. Ñu mlŭk êgao hĭn phung ƀu mâo hrăm hră mơar ôh. Msĕ si ñu hrăm hră mơar, ñu ngă mưn, kơnuk kơna Cộng sản tơjuă ngă sat kơ djuai ania ñu msĕ si drei ƀuh. Y Lương. Dua ñu A Trung hrơi 13 mlan 3 thŭn 2025 mơdih anŭn. Ñu hrơi ti Thái Lan anai. Ñu ksiêm dlăng djuai ania ala dăp ngư drei jưh kơđăp tơ anai. Laih anŭn thŭn 23, 24, hrơi, lơ ñu laĭ hrơi 14, mlan 4, mlan 3 anai ñu. Laih anŭn Lan Lâm, hrơi hăng Y Lương mơ̆n. Hrơi truh kơ anôk ƀing jưh kơđăp tơ anai. Laih anŭn ñu ƀuăn ñu laĭ ñu jing ñu pia anŭn khua prŏng. Giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Ƀiădah giám đốc công an tỉnh Gia Lai kâo ka hmư̆ ih ngă bruă từ thiện Yuan pia. Čiêm ƀôn sang, ru ƀôn sang. Snăn hdruôm hră hlăm 1 Kôrintô kdrêč 13, êlan 13 ñu laĭ. Tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ. Laih anŭn tơlơi čang rơmang, laih anŭn tơlơi khăp. Snăn yơh hlăm Yuan pia đức tin. Drei ƀuh đức tin. Đức tin anŭn, msĕ si drei đặt một niềm tin nào đó Yuan laĭ. Ñu đặt kơ bruă ñu anŭn đặt kơ prăk. Ñu đặt prăk ñu mâo mâo ôh ñu mă bruă ƀôn sang. Ƀiădah tơlơi čang rơmang ñu, ñu hmăng mơi, ĕč mơi. Ñu hmăng mơi anŭn, ñu čang mâo tơlơi bi mlih hlăm tơlơi hơdip ñu đôč. Ñu thâo kơnơ̆ng ñu đôč, ñu mâo thâo ôh ƀôn sang. Snăn yơh ñu pia tơlơi khăp. Ñu mâo mâo tơlơi khăp ôh. Tơdah tơlơi khăp, drei mă bruă ƀôn sang, drei đấu tranh hrơi 11 mlan 6, êlâo kơ thŭn 1975, drei thâo lịch sử Yuan pia. Phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu trŭn nao ti ala dăp ngư drei, ñu mdjiê thâo tŭm tŭ ih ƀuh. Anăk Đêga jang mar drei, hlăm anŭn 30 dŭm djuai ania. Ƀiădah anai, Yuan mâo mă lŏn drei, Yuan mâo mă ñu pia ai mang ôh, djai miêt djai wa, ñu yua phao, yua kơtuang, ñu pia anŭn răm đuaĭ truh lơmăn, thậm chí ñu djai miêt wa drei, anŭn ñu mă lŏn anŭn. Snăn ñu thâo, ñu hrăm hră mơar, ñu mâo trình độ văn hóa, anŭn drei ñu ră dlê. Hă anŭn, ñu ră dlê prăk, pă prăk, sĕ sĕ prăk, prăk. Ñu laĭ thŭn anai, mlan anai. Kơnuk kơna mŭt hlăm čar Đêga ala dăp ngư. Msĕ si kơ ƀuh ñu čih ñu giải phóng Buôn Ma Thuột ngày 10 tháng 3 năm 1975 đến ngày 30 tháng 4 năm 1975 hlăm tơlơi Yuan ñu blŭ. Hlăm anŭn ñu tuyên bố, ñu pia anŭn ñu dưi laih, ñu mâo mă laih, lŏn ala dăp ngư drei. Ñu mdjiê aduôn ai drei, miêt wa drei, pơ Y Lương, Y Thông, A Trung, Ran Lâm. Năng ñu ƀu laĭ ôh kơnuk kơna anŭn tơ. Ñu, anŭn tơ ñu, tơdah ñu ƀiă ñu thâo hrăm hră mơar ñu mâo trình độ văn hóa. Msĕ si drei ƀuh, Ksơr Ƀơkhăp. Ñu dŏ ti anôk quốc hội. Ñu ƀu chất vấn, trả lời chất vấn. Ñu laĭ ih ủng hộ mơ̆ hă? Ñu laĭ tơlơi arăng đầu tư ñu pia anŭn kơ công trình ñu pia anŭn thủy điện lớn nhỏ ñu laĭ. Laih anŭn dlê ia ñu sạt lở. Ih kơ anŭn trả lời, kơ anŭn kơ anŭn ñu laĭ kơ anŭn trả lời vòng vo ñu laĭ kâo hmư̆, ñu laĭ kâo mđing kâo hmư̆. Ih hmâo hă ƀu hmâo, ih ủng hộ mơ̆ ƀu ủng hộ, ih ƀu hmâo. Snăn yơh, mơnuih thẳng thắn ñu wơ̆t, anŭn arăng pia kâo ủng hộ ñu mơ̆n. Tui arăng ñu mă bruă kơnuk kơna ñu mơ̆n kâo ủng hộ, tơlơi ñu anŭn ñu đứng ñu pia anŭn phe ƀôn sang, čang brơi ƀôn sang mâo tơlơi ngă đăp pơnăng, čang ôh ƀôn sang ñu pia anŭn khŏt lim jan. Mâo mâo anôk ia ñu pia anŭn rih kơphê kơsu ôh. Laih anŭn ñu pia anŭn tơlơi kơ jah dlê ia. Snăn drei ƀuh, ñu mâo mơ̆n ta djŏ, mâo mơ̆n ta soh. Anŭn arăng pia anŭn Arăng pia Yuan pia anŭn khẩu khí phách. Anai ƀu djơ̆ ôh anai. Tơjuă Yuan kơnuk kơna cộng sản tiŏ hrơi ñu mơjing, Yuan anai tơ Thái Lan anai čih kơđăp tơ ñu hrơi mơ̆n. Kơnuk kơna Yuan, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ba ñu nao tơ čar Mi dih. Ƀu mơjing hĭ sar kơk, ñu mơjing mơ̆n. Snăn tơ anŏ tơlơi mĭn ih. Yôm hĭn pơphung mơ̆ mơ̆ hrăm hră mơar ôh, ñu thâo krăl lŏn ala ñu. Kơ ƀing ih dih hrăm hră mơar anŭn. Mlŭk Yuan pia ƀing ñu sŏ đôč, ƀing ih ñu sŏ leh, mơ̆ thâo sang krăl ôh. Tơlơi djŏ, mơ̆ tơlơi sŏ. Snăn yơh, ayŏng amai adơi. Anai hĭn sĕ ană kơ čô drơi. Ƀu hrăm hră mơar ôh drơi lĕ ñu mlŭk. Kơ gih kơ ta lĕ kơ dih thâo pơ̆k, thâo sang, thâo jik bruă ngă hma, thâo ngă ƀơ̆ng huă ôh. Ƀiădah brơi ñu hrăm leh. Ñu mơsĭ jing sa čô mơnuih. Yuan pia ƀing ñu sŏ. Hă. Yuan lĕ ñu sŏ. Leh anŭn sĭt ngă. Ñu lŏ ƀu kơdơ̆ng drơi. Ñu hrăm hră mơar, đầu tư ñu hrăm hră mơar. Lĕ đầu tư brơi ñu ngă bruă kơnuă, ngă công an, ngă huyện, ngă xã. Leh ñu ngă huyện xã leh ñu ba ôh. Ñu pia anŭn msĕ si tơlơi quyền lợi kơ ƀôn sang. Ñu đứng phía ñu pia kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Leh ñu tơjuă ƀôn sang drơi. Ih lăng lĕ, kơ ƀuh tơlơi mă lŏn ala hma mdê ti anŏ Dak Lak msĕ si, ih phe rơdrĕ đa, ñu đăng đĭ anai. Phung đê drơi mơ̆n, nao tơ anŭn. Đăng lĕ đê drơi phải đứng lên. Kâo cán bộ mơ̆n anai kâo anai. Kâo mă bruă nhà nước mơ̆n, ƀiădah ih ngă yua anai mơ̆ sŏ yua msĕ si drơi lăng lăm câu chuyện Yuan pia, hay là bộ phim msĕ si Môis anŭn. Yuan lĕ Môsê anŭn. Ñu prin prong mơ̆ng mă, leh anŭn ñu nao čuă tlam djuai ana ñu čuă drăng. Leh ñu ƀuh yơh phung Êjip čăm phung Hêbrơ tăm. Sĭt ngă ñu dŏng ñu čăm djim tăm phung Hêbrơ tăm. Phung Êjip tăm ñu lăm lăm čuă. Snăn. Ƀiădah kâo dŏng kơdlăng ih anŭn hrăm hră mơar, ai mang mơ̆ ih dŏ tơ̆ng kơ, dŏ tơ̆ng kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Snăn yơh hrơi 30 tháng 4 Yuan pia anai, hrơi anai, hrơi brơi anŭn, jing hơ̆k mơak ih. Mông anai hơ̆k mơak tui si hrăm hră Mathiơ lĕ, mông hrơi adih ih srăng hia. Snăn yơh anăk Đêga drơi anŭn, ih mơ̆ hrăm hră mơar ôh. Mĭn lĕ ih mlŭk ƀu thâo sang ôh, tui met wa, tui dŭn khua, amĭ ama drơi ƀu dŏ. Ƀiădah ih hrăm hră leh, ih mlŭk kơ kâo khĭn ƀing anŭn lŏ. Snăn lu ayŏng adơi, ƀôn sang, drơi tơ ala tăp ngư dih. Lač kơ tơlơi msĕ si Y Duen, ƀôn dap. Mơi drơi kơ mit kơ wa kơ ñu. Ƀiădah lač kơ mơ̆ thâo hrăm hră mơar, mơ̆ thâo sang, mơ̆ thâo hluh. Ƀiădah kơ ƀuh Y Duen anai ñu mdơ̆ng pơ̆k mdơ̆ng sang kơ anăk Đêga drơi. Čang brơi anăk Đêga drơi mâo tơlơi ñu pia anŭn mâo sang, mă bruă kơ anăk Đêga drơi, čang brơi Đêga drơi mâo hing ang. Mơ̆ djŏ msĕ si phung kơnuk kơna, mă bruă kơnuk kơna msĕ si Ra Lan Lâm ôh, msĕ si Y Lương ôh, msĕ si Y Thông ôh. Y Thông nao truh kơ anŏ ñu pia anŭn Geneva dih. Blŭ kơ dih. Blŭ tui si kơnuk kơna cộng sản ñu pia anŭn sắp đặt. Snăn ƀôn sang. Mông čih leh kâo bơni lač jăk lu. Thŭn phang mrâo.